Tervist! Käes on 11. september, vaatate Risto Areng Farming kanalit ja mul on jutt jumala segane ja rääkida on valus, sellepärast et eile avastas tarkusammas, mul on üks tarkusammas tulemata, niimoodi on kuskil poole peal ja otsustas, et nüüd ta hakkab tulema ja mul on kõik siit lõuk paistes ja siit läks valus on. aga saame hakkama. Ja selle kuidagi lööb kurgu ka paistasid ja valus on, et ma proovin teile selle video täna ära teha. Aga tänane päeva teema on siis selles, et alustasin oravate puuri ehitamisega. Tänane töö oli siis valada ära fundament. Oravate puuril ei oleks vaja valatud fundamenti. Ma ütlen kohe ausalt ära, aga mulle meeldib, kui on puhas sile pörand puuri tall. Rääkimata sellest, et keegi ei saa siia sisse kaevata, keegi ei saa siit välja kaevata. On ta natuke kõrgemal, hoiab puidu, puitraam tuleb puurile, hoiab puidu pinnase niiskusest kõrgemal. Selles mõttes mina ikkagi teen valatud põrandaga puurid, et puit võib küll ära mädanda, aga juba lihtne uus puur sinna peale ehitada, kui peaks see juhtuma. Et teen sellised natukene enda jaoks nagu korralikumad asjad, et valasingi selle puuri põrand ära. Puuri mõõdud tulevad siis 2 meetrit korda 1,5 ja 2 meetrit kõrge. Et siukene puurgu saab ilusti ise sisse minna. Oravatel tuleb sinna mõnus pesakast koht. Oravad ise on seal pool praegu, väga rahul eluga. Ei ole seal käda midagi. Aga minu mõte on see, et puuri peab saama kindlasti sisse minna, sest muidu ei... Ühesõnaga, muidu lähevad loomad inimesest võõrduvad ära ja siis nad ei ole käe loomad enam ja seda ma ei taha. Nii et tahapool tuleb ilusti uks, kus saab sisse minna, väike pingike, kus saab istuda nende juures ja siia sisse tulevad ilusad suured puud asjad kõik. Et on siin suure pirni all, kena varjuline koht, nad on natuke suge tunne ka, et on ikkagi puu otsas või puu all siin, et äkki nad tunnevad ennast koduselt ja mõnuselt. Eks see puuri tegemine minu jaoks on selline puhas käsitöö, et mina alustan kõik asju niimoodi, et pean kõigepealt käsikäruga kruusa, sinna peale väga palju ei lähe, siis niisugune hea odav käru ja siis käsitsi teen segu, segan seda tükka aega läbi, see on selline mega füüsiline töö tegelikult. Vanasti tehti, ma saan aru, kõik segutati käsitsi, aga tänapäeval, kui sa oled juba segumasinaga segu teinud, sa saad aru, et see on ikkagi meeletu töö. Aga samas päevatreening on tehtud, et enam edasi jooksma minema ei pea täna õhtul, et on ikka füüsiselt päris kurnav, aga puhas käsitöö, et fundament on valatud, sinna peale nüüd tulebki see puur ilusti. Ülejäänud puur ise tuleb siis 50x50 imutatud prussist ja sinna peale tuleb siis keevisvõrk, mis on 25x25 auguga, selline tugev võrk, millest ei lähe läbi ükski näriline ega ka nugis, sellepärast, et oravate põhivaenlane ikkagi on nugis, kes siis kui ta orava kätte saab, lihtsalt murab orava maa sööb ära, et sinna sisse keegi ei saaks ja oravad välja muidugi ei saaks, tuleb sinna tugev keevisvõrk, et sellest tuleb siis ka puur. Järgmine video teeme siis selle karkassi sinna peale. Täna rohkem jõua kahjuks. Niigi on juba õhtu käes, mul sai vahepeal akuga tühjaks, ma ei saanud filmida rohkem. Aga nüüd lähme vaatame korraks tibumaija ka, näitan teile, mis seal toimub. Ja seal on tibumaija minnes, te näete minu taga olevat pardi aeda. Mida pardid teevad siis pinnasiga, kui saab vihma? Et see on päris jõhker. Täna ei ole sadanud, aga eile sadas meil, ma ei tea, selle aastal kõige suurem sade mulk maha ja terve see aed oli vee all. Põhimõtteliselt ainult need rohututid, mis on veel püsti, need olid veest väljas. Ja pardid muidugi ülirõõmsed. Neil ilgelt meeldib, kui on läga ja muda ja vesi igal pool. Täna on juba natuke vähem. Ehk ta läheb talveks tahkemaks uuesti. Järgne töö tõenäoliselt selle ajaga ongi see, et kuna seda ei saa nii kui nii hoida, mitte kunagi enam niimoodi, et siia värske rohi tuleks,
kui pardid siin sees on, siis see töö saab olema niimoodi, et siia tuleb panna hakkepuit või kruus. Hakkepuit on kõige kätte saadavam ja odavam, ma arvan. Nii et hakkepuidu kiht korralik sükkane 20-30 cm siia maha, siis ta seisab kuivana ja vesi vajub seal talla poole. Eks nad teevad oma augud ikka. Pardid alati teevad mingid oma augud, muda augud, aga enamjalt oleks aed kuiv siis. Ja lähme nüüd tibumajja. Tibumajas on meil olukord järgmine. On 1-2-3 boksi võite. Selles boksis, mis seal on, on kahenädalased võtid. Seal kõige väiks tagumises boksis on nädalased võtid. Ja siin ees boksis, mida me näeme, on päevased võtid. Nii et põhimõtteliselt iga nädal koorub meil üks sats võtte. Seepärast, et iga inkubaatori korvus on pandud erineval nädalal ja nüüd iga nädal kooruvad uued võtid. Võtide koorvus on olnud üli hea. Natuke isegi ehmatavalt hea, sellepärast, et umbes 90-95% on koorvus ja tuleb välja, et suremus on hästi väikest. Noh, taast on ikka niimoodi, et kui kooruvad uued tibud, siis mingi ports tibust sureb ära alguses. Kes on nõrgemad, kellel on mingi vigastus, mis iganes. Aga seda ka nagu väga ei ole. Üksikud, kes siis nagu lõpevad ära esimese 24 tunni jooksul, aga enamjalt teevad kõik ellu. Nii et väga palju võtta meil tulemas. Päris suur uputus selles mõttes, kui kellegil on võti huvi, siis kirjutage. Praegu on tibusid saada erinevas vanuses. Et on valgeid võtte ja on neid smoking võtte ka. Ja siin keskmisboksis väikses on 5 parti. Need on muskuspardid, hoopis teistlaadi partlased. Puu otsas elavad looduses. Ja need on pika kehaga, vaata kui nad on sellises, mitte tibufaasis enam, natuke suuremad juba. Siis neil läheb keha hästi pikaks ja nad on hästi aeglased, siis on nagu dinosaurused. Kõige rohkem dinosauruse moodi olevad pardid minu arust. Nende haude periood on hoopis pikem ja hoopis teist laadi on nende elu. Nii et ma muskusparte otsisin tükk aega tegelikult ja nüüd me poolast lõpuks saime pardi tibud, muskuspardi omad. Oot, tibumaga sükke värk. Ja muidugi on siin jänesed, jänestel läheb ka väga hästi. Vaatame, nüüd hakkab aru saama, et mis soost jänesed on, et loodame, et on üks isane ka ikka. Aga praegu siis on oht, et on kõik kolm emast, siis meil on vaja hermeliin küülikud, kes oleks isane. Ja siin on üks kanatibu ka, kes on jäänud siia. Aga üldplaanis tibumaja on elu täis ja valged võtid on siit seinapalt läinud. Nii et kohe näitan teile seda ka, et kuhu valged võtid siit puuriga seinapalt läksid. Aga võimelt ma ei tahtnud siia enam neid võtte seinapalt, sest esiteks siin on vähe ruumi ja tibusid tuleb juurde, nii et ma järgmiseks tööks on ka siin see, et tuleb ära võtta see heinaboks, mis siin oli. Et siia tuleb üks boks juurde teha ühtede tibudele. Need tüübid on hakanud lendama. Tõenud, et siia tuleb teha kõige vanematele võtidele, kes on juba lennuvõimelised, et teha pealt ka mingi võrguga kinni, et nad ei saaks ära lennada enne, kui nad puuridesse lähevad. Aga ühesõnaga, siin on siis see kasv näha, kui kiiresti kasvab üks võtitibu. Et kahe nädalasel tibul on juba päris suled peal kõik ja täiesti edukad linnud juba. Võt! Valged võtid said siis siia pardi mai ja seina peale. Et praegu siis kui plaan on niimoodi järgmine, et üks kiht tuleb veel siia alla võtipuur ja siia tulevad järjest siis niimoodi seinte peale võtipuurid. Kuna pardid elavad põranda pinnal, siis võtideid siin seina peal ei sega ja see seina pind on nagu kasutamata, nii et ma saan ilusti panna võtipuure siia, sest võt on meil tulemas küll ja veel ja võtipuure läheb meil vaja ja see süsteem toimib väga hästi. Ainuke asi, mida mina muudaks sellel puuril, on see, et ma teeks selle põranda võrgu natukene suuremate vahedega. Ma teasin, et see probleem kipub tulema, et see on liiga tihe see võrk, aga meil ei olnud võtta lihtsalt siin poolt ja tihe suurema silmaga võrku, sellest õige suurusega. Seega ma eemkord tegin nagu sellest, mõtlesin, et vaata, mis saab. Noorte võtjad jaoks väga hea, aga vanemate võtjad jaoks tõenäoliselt liiga tihe natukene. Aga munad võirvad siia ette ilusti, automaatjoodjad toimivad niimoodi, et elu on puhas lust. Sellepärast, et üks ämber kestab automaatjoodjates siin umbes peaaegu 2 nädalat. Nii et ei peaks muretsema, peaasid tuleb puhas esi panna, et ei tohi panna mingit mustemat ette, et muidu teie jootjad lähevad umbe. Aga munad veerud ette ja võtid tunduvad päris rõõmsad siin sees olevat. Laiosas läheb väga hästi, selles mõttes, et pardid on hakanud munele. Ma saan 4-5 pardi muna juba, sellised esimesed pardid on hakanud munele. Ootasin mune kevadel, aga nüüd juba tuleb nii äge. Ja linnud on eluga rahul. Mul on tunne, et ma saan need rongalaibad ka nüüd lõpuks alla võtta, nad on päris koledad siin. Ma ei teagi, võtame otsa kokku,
sügis on käes, ma hoiatan, et kindlasti neid loomi, keda tuleb lihaks teha, tuleb veel, et tundub, et need tapuvideod on väga hästi vastu võetud, et inimesed ei ole tahtnud mind maha lasta selle peale, et ma seda näitan ja et ma seda teen ka muidugi, aga need inimesed, kes on maal elanud, teavad, et mis elu on ja et see nii on. Ja muidugi see liha on tunduvalt puhtam ja see loom on olnud palju õnnelikum, et on saanud elada vabas looduses siin mõllata ringi. Võt, et sükkest välki tuleb, parte tuleb siia umbes 10 kanti veel ära, sealt ühest satsist on isasid päris palju. Nad peavad sulevahetuse enne ära tegema, enne kui neid saab nüüd lihaks teha, sest kui tappa lind sulevahetuse ajal, siis seda kitkumistööd ei taha mitte keegi teha, seda ei saagi teha põhimõtteliselt, see on nagu täiesti jabur. Nii et tuleb oodata neil uus sulestik ära, siis saab isased pardid ära teha ülejäänud. Tuleb teha ära veel üks jäär ja siis kaks sokupoissi väikest. Nii et seda värki on ka, et kui te tahate näha neid tapuvideosid veel, siis kirjutage mulle, et kas ma näitan neid, kuidas sokku teha veel lihaks. See on põhimõtteliselt samamoodi nagu lammas, aga kui te tahate näha ja küsida midagi, siis kirjutage mulle, et siis ma teen need videot ka ikkagi ilusti ära. See nii kauaks, teie olge tublid, näeme juba järgmine video, likeige, jagage, shareige, varsti tulevad ka T-särgid, nii et T-särgiga ma kahjuks enam tööd teha ei saa, et ma oma logoga, aga sest sügis on ootamatult tulnud, aga ikkagi on äge, põnev. Nii et olge tublid ja näeme juba järgmine video, onju, tšau! Ha ha ha.